Chibay uli, vokniak zon tla July ni som patni sang ni som ni panga inrin ni ani a Zoram News ilaw ngay tla ang u. Mizoram Chief Minister Pulal Duomatsu Karunya University in Honorary Doctorate Degree an hlan. Voin July ni som patni sang ni som ni panga chun khan Mizoram Chief Minister Pulal Duomatsu Karunya Institute of Technology and Sciences, Coimbatore, Tamil Nadu chuan Honorary Doctorate, Doctor of Letters, Honoris Causa ahlan. MJA nan member patni Emmys Awards dong tu choi moi na an hlan. Voin chun khan Mizoram Journalist Association chuan Aizol Press Club an member choi moi na sang tak Emmys Awards dong tu HCC vanlal ruatali Isaac Zoram sang ate chu choi moi na an hlan. He choi moi na sem in khoma hian MJA President Silal Rambuat saya chuan thu soin choi moi na ro pui tak dong choi moi tur kan nei hi alom om tak zeta thil ro pui tak in pe theilo ma ila choi moi na in hlan hian a tum chu kan member te chau phora tranan lak zel na atan ani ati MJA hian an dana choi moi na pek tur chin bitu kan neya chung mi te hne na chuan thuziak le poisa fai cheng sing khatan hlan thin ani kumtina sem chwa thin News and Documentary Emmys Awards chu tunaya khan National Academy of Television Arts and Sciences NATAS bultumin Palladium Times Square New York sem chwa le ani a heta award dong tu zinga hian Mizo journalist patni HCC vanlal ruatale Isaac Zoram sang ate telna Myanmar Civil War chuan Outstanding Continuing News Coverage short form categoria award an dong ani an patni hian producer an ni detonator thanem tak manani Assam Rifles le Aizol Police Station na duty te chuan voin July ni som patni sang ni som ni panga chuna khan TIHPUAHNA manrua detonator thanem takan man Police le Assam Rifles hian an thudon bo zuin chan mari Aizol an thi thlaya an rin hlela dikti an hriat nuwa in hi dapin detonator TIHPUAHNA manrua sang sari zetan mana mishing pakhatan man tel detonator le an mi man hi Aizol Police Station an kola dan angin ma an lak chun zomang Fire and Emergency Services Department nuaya malak na sang thlir let na hun Home Minister po kesap dangan naman pui Fire and Emergency Services Department nuaya malak na sang thlir let na hun hi Home Minister po kesap danga chuan khwalian ni inaman puya thusoin Home Minister chuan raman na fil tak om lova thang zel kan khopui thandan mila na tho dan ngai to apoimo thuwa soya Fire and Emergency Services Department chu vantlang ta na thok tur le chiat to na a mathe turata na sarkarin rin ngama aroi te anni na lai shireng tur le hemo phur na ro rum tak len chuak tur hian mi puite ne na tho ho na tha nei turi na fui bok Home Department Secretary po vanlal moya po in thu soin sarkar na tho da na danglam shet awang le khovel in lum let chawa kan hun ton tur soilo ka har chau zela wangin engchiat na po ma chon thei tura in zirtira in buat sayangai thuwa soi He huna hian Fire and Emergency Services Department Director po silal ruaya chuan PowerPoint presentation mangin department malak na sang atar langa soiho na hun manani bok Sailam Community Weaving Center honani Nimin July ni som pakhat sang ni som ni panga khan Sailam khwa a Sailam Community Weaving Center honani a po vanlal di na fan ay Commissioner and Secretary to the Government of Mizoram Planning and Program Implementation Department chuan khwalian ni in he Community Weaving Center hi ahong
thu soin pu vanlal di na fan ai chuan he project a hlotlina banga lom thua soiba ka project rang te sailam khwa a hian hlotling taka kalpui alo ni to thina wangin sailam mi puite chunga lom thua soya mi puite tangrual zel tur le mason zel tum tura fuin tranpui tlak te chu tranpui zel turin sarkar lampo anin hon thua soi Sailam Community Weaving Center Sailam Khwa Asakhi Village Level Development Program VLDP Nuaye Entry Point Activities EPA Project Kalpui na Khoparuk zinga pakhatani a Sailam Khomipuiten puanta anzir na munpuyata na ruwa manani he project atan hian cheng nuai som da ni in center sakna mai ba ka puanta na khol pariat le puan bukim bungrwa le manrwa chi sang te le yani Center hon na programa hian chairman pulal mal soma pachuaw secretary planning department chuan hun kai shwain PI rin changte design consultant ba ka village council member le Sailam Handloom Society member te ne na tangin report ngai thla ka ni a he project hi mi puite nan hlutin an chhor tang kai hle a mason na ra bithar an ka yani ti an soi Pachunga University College Zirlai ti thate choi moina le Zirlai Luthar telomna Pubilal Chanzova Revenue Minister ina manpui Nimin Khan Pachunga University College chuan Zirlai ti thate choi moina le Zirlai Luthar telomna Felicitation Come Freshers Social Program an manga Revenue Minister Pubilal Chanzovan khwalian ni ina manpui Minister Pu Bilal Chanzova chuan lekha thiam chu sarkar na tho na atan chau ni lo sarkar na tho lo na atan lei a that thu soin tumna asan chuan thori mangai na sa a thorim na chuan ra thamin pe thina har sat na hi ne kan tum theu tur ani ti in nu le pa la ka pangchang to lawin pangchan chu dam kho chwa na atan mel ma ani ti reng turin zirlai te a fui He in Khoma hian Pachunga University College Principal Professor H.L. Thanzara chuan Zirlai Luthar telom dan thu le pas chuak ta telom puina thu a soyani Namdang sumdong tele vai mistri telaka MZP in Malaka tum MZP General Headquarters Executive Meeting Voizaruk Somli pangana chu Nimin Khan MZP pisapui President Roma an thukhoma kumsang ni somni pathum tu somni panga tama chuan avoi somni pathum na ani MZP ro rel na sang ber.2 Federal Council sitting voice nga pakwana agenda thlit fim na Mizoram chunga namdang vai huang taw talutuk chung chang le pol chung thil poimo rang te relani He MZP meeting hi President H.L. Thiang Limana kai ruaya Mizoram chunga namdang vai mistri le diklau taka Mizo ming ho asumdong te chu atul anga dap chwa mala kan rela tunlaya vai mistri te na tho dan zir chian na neya contractor ang maya na tho an tum le achor tu te do dan aya namdang te do dan Mizo mi puiten kan zom dual mai hi ti to pani theinan malak ni se an ti Meeting chuan July ni som paruk sang ni som ni panga ni lai nia nei tur MZP ro rel na sang ber.2 Federal Council sitting voice som nga pakwana agenda tan Sairang tlangare la lo lu do na wangin Mizoram chunga rel tlan na kong zonga ILP checkpoint siamani theinan MZP in ma la ro se ti te NHIDCL na tho hi a that tok lo thina wangin MZP na that zok theinan ma la ro se ti le zo fa nam in khom puilian zo face sang ni som ni paruka nei le ni ro se ti te an poma MZP chuan College Zirlai te tan Inter College Basketball Tournament 8-9 Ball Pool Championship le Debate Competition chu kumsang ni som ni panga chung hian siama tuma College zong he in elna a hian telvek turin asomani Sakordaya sangakhoi tu puke rang ming thanga chu North East Best Fish Farmer Award sang ni som ni panga hlanani
Tripura College of Fisheries le Northeast Society for Fisheries and Aquaculture NESFA tang dun chuan tun ni nga ni July ni som khan Tripura Lambuchera a National Fish Farmers Day voisom ni pangana an manga he in kho ma hian Aizawl district Sakordai khomi puke rang ming thanga chu Northeast Best Fish Farmer Award sang ni som ni panga lanani puke rang ming thanga hian kumtin sanghano te Indian Major Carp le Common Carp nuai thu mathar chuak thinani Mizo Idol thlang le don Zonet Cable Network chuan kumin August thla atang hian Mizo Idol Season 8 abuat sai dona August ni som panga atanga ni som thum pakhat chung virtual audition ne yani dona phone camera mangin Mizo hla changkhat le athunon sak chu the lu turani a anzairi audio edit phalani lo DMNR Minister Professor Lalni Loman kwarel chiat na alo thlen thula man tur in chan chwa na man rua chi sang sang a hlan Nimin July ni som pakhat sang ni som ni panga khan Directorate of Disaster Management and Rehabilitation Conference Hall chonpui Aizola DMNR Department malak na in kwarel chiat na alo thlen thula man tur in chan chwa na man rua chi sang sang sem chwa na hun Professor Lalni Loma Minister DMNR chuan aman puya PK Lalrin Zwali Secretary DMNR chuan kalkhom telom na thu soin in chan chwa na manrua chi sang sang ne ani theina na malak na kalpui dan atar langa search and rescue equipments te hi Mizoram chunga District Disaster Management Authority Deputy Commissioner's Office sang sang te MAP le IR Battalion sang sanga State Disaster Response Force te Village Disaster Management Committee te le NGO sang sang YMA MTP te na sim chwa ani Nimin Zoma Khan Rural Development and Administration Department Minister Pisa a Minister Professor Lalni Lomale Bharatiya Samruddhi Investments and Consulting Services Limited Basics Limited Hyderabad team te chuan leilung hausak na hum hal chunga thingtlanga e zon na ngel nget siam tura tho ho dan tur soi ho na an neya he huna hian pu vilal eng moya additional secretary Pula Rohlua Director Pizo Sang Zwali Pachuaw CEO MSRLM le RDNA Department na thoktu te antel bokani Minister Professor Lalni Loma chuan Mizoram chu leilung hausak na ramngo boruak thiang hlim le lui engi moza luan na ani rualin mason na kentel mishing khosak thanzel na awangin kan leilung hausak na neite uluk taka hum hala tul thua soya thingtlang lama kan ei zonna eile bar kan mu na kan malak na ti hian kan leilung hausak na a khoi chiat lo na tura rwa man na kalpuya tul thua soi thingtlang lama mason na inbuk tok kalpuya poimo thu te ram leilung hausak na ti chereu lova thingtlang mi te ta na ei zon na ngel nget siam dan tur te Mizoram chunga lui lian le afin tu lui te hum hala poimo thu te lui nar le lui kama khosa te tan tuina ti chelo zonga e zon na rwa man sak dan tur te he thut kho ma hian soi howani he huna hian RDNA le NEIDA tang kopin project tuina dam kho chwa na akal pui mek na a watershed development component of Pradhan Mantri Krishi Sinchai Yojana 2.0 WDC PMKSY noya tuina sangkhat zali somruk panga chinchia atangin zakwa somriat pani chuhum hal to ani a WDC PMKSY 3.0 noya sangriat somkwa pakwa hum hal tura malak me kani thote tarlan telani State Task Force on Immunization took home Nimin July ni som bakhat sang ni som ni panga khan natna shileng in kai chon theilaka nau pangle nu nau pai lai te inven na dam doi vaccine lak chungchanga state pum hua pa malatu Committee Task Force on Immunization STFI chu an chairman Health Commissioner and Secretary Pu H Lal Eng Moy Hovin SAD Conference Hall Minikoa an thukhom he meeting a hian state chunga shidan na pek na
Universal Immunization Program UIP malak na thlir let na le harsat na to le machop te soi hawani a report atanga alandanin kumsang ni somni pali atanga sang ni somni panga chunga target za asomkwa da ani lain za asomkwa panga pe kani a district angchuan siaha kolosi ple longtlai ten za asomkwa an latlin lo thungani vaccine la lo ten an lak lo chan rang rang zinga vaccine poimo na hria chian tok lo awang te vaccine lak tira khosik te a om thei thina wanga she pha te injection non ngai awanga lak she awang te social media lama inti thaina awang te thoktu indai lo na le na thokal po na that tok lo awang le chan rang rang te atelani po HLL eng moya chuan state in a target a khum chulom om viau ma se mason ngai na lai sukyang turangor so ka mala ka tul thule om zenei ta ka malak dan tur po duang turin member te asoma Dr. Lili Chakchuak Mission Director National Health Mission Mizoram chuan Universal Immunization Program noaya natna chi sang som pakhat laka shidan na pe kani thule state danga chuan natna shi som pani huam ma se Mizoram bi ka chuan Japanese encephalitis natna shia len velawa wanga telani lo thua soi Dr. Malsom Tuangiral te Deputy Director EPI Directorate of Health Services chuan presentation pe in natna shi measles rubella bi ka chuan Mizoram chu shidan na pe konga ti that thua soya Hospital Pali, Aizol Civil Hospital, Zoram Medical College, Subdivisional Hospital Kulikon le Integrated Ayush Hospital, Rikota Changa Alandanin, Kumsang ni somni Pathum Khan case som panga omin, Kumsang ni somni Palia case som thum Palia atchova, Kumin Kumsang ni somni panga Jun Tha Thing Khan case ni chau mu chwa alani thung. He State Task Force on Immunization STFI meeting a hian Health and Family Welfare Department noya official te baka School Education Department INPR Department le tlom ngai pola tangin mi engi mozat an telani APBY Chairman Thara Mizo pa BWA Congress Brisbane Australia anei meka nimin July ni som pakhat sang ni som ni panga zir top ni khan Asia Pacific Baptist Federation tam thar shwai tu thar tur te puanzar na le hlan na hun manani APBF Chairman thar chu AK Lama India ani a Asia Pacific Baptist Youth APBY Chairman Tharatan upa Jacob Van Laltana khyang te Lalthazwala khyang te leit fapa sethlun lungle veng thar kolosi paloi mek chu thlanani mizo zinga he din munlwa ma saber turani Upa Jacob Van Laltana khyang te hi tuna hian Asia Pacific Baptist Youth APBY ya hian Vice President nilai me kani a APBY Chairman ani awang hian APBF Executive Committee Member ani ngal don ani atam hi APBF Congress sangni somni pasari thlengani ang BWA le APBF hian tunma a president tia ko thin chu kuminatang hian chairman ti in ahmingan thlaka he tam hi an mang tanta ani BWA Congress hi tungar chung nei turani a BCM atangin GS le president ba ka koshan member pali he hun mang tur hian an kalani khati zong kha zan ina Zoram news kan chhar thei te chu ni e ngai thatu zong zong chunga lom thu ka soya min lo ngai thlak sak zel tur le lo subscribe pa lo share turin ka nge na che u